Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, thov Vajtswv tus kws yog tus Tswv muaj txuj sa nyob foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tug hab. Es lub sij hawm no kuv yuav lug nyeem cov lug kws yog Vajtswv tug Ntsuj Plig hu rau peb tuab neeg nplaj teb es mej nrug kuv noog hab. Es yog has tas mej noog tas txhawb mej hab no los mej ho moog qha rau lwm tug na. Cov lug no yeej muaj nyob huv Vajtswv txuj lug tuab si hab kuv nyeem rau peb noog. Yog Vaj Ntsuj Plig muab ib txuj nkauj lug nyob thoob plawg lub nplaj teb, Tswv Yexus hlub peb tuab neeg nplaj teb kawg le. Nwg has tas, Tswv Yexus hu hu, hu hu, hu hu, Tswv Yexus hu txhua tug, hu txhua tug ca le lug, lug nyob ntawm Tswv Yexus. Lug nyob ntawm Tswv Yexus, nyob ntawm Tswv Yexus, lug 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 lug, lug cuag Cawmseej Tswv Yexus. Cawmseej Tswv Yexus nwg txhais yog tug hlub hlub, hlub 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 txhua tug, hlub txhua tug. Nwg hu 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 hu, hu hu tuab neeg txhum ca le lug, lug ntawm Tswv Yexus caw txhua tug. Vaajtswv ntuj hlub hlub nwg cov me nyuam. Nwg Leej Tub txha tau lug tuag theej peb lub txim, yog kuas peb dlim, dlim nyob saum tug ntoo khaub lig. Tso tso kuas peb dlim, peb lub txim moog ib txhis, lug moog nyob ntawm Vaajtswv Vaaj Leej Txiv. Tswv Yexus naj nub hu lug rua tuab neeg txhua tug, yog koj nov ca le tig rov qaab lug. Koj puas paub Tswv Yexus lub sij hawm tub lug yuav txug, lug yuav txug, yuav txug. Lub caij nyoog ze lawm zuj zug, Tswv Yexus yuav lug, yuav lug. Tswv Yexus yuav lug hu txhua tug kws yog nwg teej nwg tug, coj nrug nwg moog nyob lawm puag sau ntuj. Puag sau ntuj lub teb chaws kaaj nrig moog nrug Tswv Yexus nyob moog ib txhis, nyob moog ib txhis, nyob nrug Vaajtswv Vaaj Leej Txiv, nyob nrug Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv, tug dlawb huv nwg yog tug yuav lug coj, yuav lug tog cov ntseeg moog nyob lawm sau ntuj. Tsi xob nyob nrug lub nplaj teb, nyob nrug txuj kev txom nyem, los tseem yuav tau moog nyob rua huv lub dlaab teb. Txom txom nyem tsi muaj nub yuav tawm tau lug. Ca le lug, ca le lug, Tswv Yexus naj nub hu. Lub caij lub nyoog tub lug ze zuj zug. Kwv tij Moob nyob thoob rua lub qaab ntuj, mej puas nov Cawmseej Yexus lub suab hu hu hu, hu hu, tsi has nruab nub mom ntuj, naj nub hu txhua leej txhua tug ca le lug. Lug lug lug, tsi xob tog nub txuj sa tu, yuav tsi tshuav lub caij nyoog rua koj lug ntseeg Tswv Yexus. Yog tsi ntseeg Tswv Yexus nub txuj sa tu, tug ntsuj plig yuav moog nyob nrug dlaab txwj nyoog qhov chaw tsaus tsaus ntuj, tug ntsuj tug plig yuav tawm tsi tau rov lug. Tswv Yexus hlub hlub, Tswv Yexus hlub hlub, nwg tseem tog koj, tog kuv, nwg tseem tog cov ntseeg coob leej ntau tug tau pluj pluj rov tsi tau lug, pluj pluj moog dleb dleb moog ua dlaab ntxwj nyoog qhev. Yog tsi rov lug, tug ntsuj tug plig yuav poob moog nyob dlaab teb. Lub sij hawm tseem tog koj tog kuv txuj sa nyob ntawm lub nplaj teb. Yog neeg lub cev tseem tsis tau tu ca le twg rov lug. Rov lug, lug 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 moog saum ntuj, Tswv Yexus hlub hlub hu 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 lug rua lub qaab ntuj, hu lug rua tuab neeg txhua tug ca le lug nrug Tswv Yexus moog nyob lawm saum ntuj. Ua Vaajtswv tsaug. Tswv Yexus naj nub tog naj nub hu cov kws nwg tub xaiv tau ca thaum tsi tau tsim lub ntuj lub nplaj teb lawm. Yog peb yuav dlim thaum peb tseem muaj sa nyob nuav, ntseeg tag tag ntseeg ruaj ruaj, txhob ua ywj faab ywj fwj, txhob dlha rua ub rua nuav. Yog peb pheej ua le ntawd, qhov tseeb yuav tawm, qhov cuav yuav lug nyob rua huv yug. Tug ntsuj plig dlawb huv, tug ntsuj plig tseeb, tug ntsuj plig kws yuav lug cob lug qha peb, kuas peb paub txug ntuj ceeb tsheej, peb paub txug lub ntuj tawg, peb paub txug Tswv Yexus lub sij hawm yuav tsi nrug yug nyob, tab sis dlaab ntxwg nyoog tug phem tug lim ham yuav lug quab yuam, yuav lug khi yug tug ntsuj tug plig. Thaum kawg txuj sa tu yuav moog nyob rua dlaab teb, tseem tshuav sij hawm yug tsi tau tuag ca le twg rov lug cuag Tswv Yexus lug, yug txhaj le yuav nov, yug txhaj yuav ntsib, yug txhaj yuav nrug tau nwg moog nyob saum ntuj ceeb tsheej. Mas kuv yuav nyeem qhov ntawd yog cov lug kws Vaajtswv qha lug hu lug rua peb neeg nplaj teb. Kuv yuav nyeem phoo ntawv Yauhaas nuav lug ntxiv rua qhov hov me ntsis os, es peb lug sib cog nyeem ua ke me ntsis. Nyob rua 1 Yauhaas tshooj 1 nqe 1, nwg has le nuav: Peb sau zaaj kws has txug txuj lug kws cawm tuab neeg txuj sa qha rua mej paub. Mas peb tub nyeem txuj nkauj puas taab lawm, Tswv Yexus yeej yog tug hlub tug cawm tug paab peb. Txuj lug ntawd yeej nyob thaum chiv keeb lug lawm. Txuj lug yog Vaajtswv, Vaajtswv yog txuj lug, txuj lug ntawd yog Tswv Yexus, nwg yog txuj lug caj sa, txuj lug cawm txuj sa. Thaum chiv keeb nwg yeej xub muaj nyob lug. Peb nov nwg tej lug, peb qhov muag pum nwg hab peb txhais teg tau tuav nwg lawm. Qhov nuav yog Tswv Yexus 12 tug thwj tim tau has tseg. Thaum tug kws cawm tuab neeg txuj sa ntawd lug, peb puav leej pum nwg. Tswv Yexus yog tug ntawd ntag. Peb txhaj has txug nwg zaaj hab qha txuj sa ntev dlawv moog ib txhis rua mej. Puas taab peb tub nyeem has txug yog peb lug nyob nrug Tswv Yexus, peb lug ntsib tug Cawmseej ces peb yuav tau txuj sa, yuav tau txuj sa moog ib txhis. Txuj sa ntawd yeej nrug Leej Txiv nyob hab Leej Txiv tub qha txuj sa ntawd rua peb lawm. Hov ntawd yog has txug Tswv Yexus Khetos. Txuj sa kws peb yuav tau nyob ib txhis yog Tswv Yexus Khetos nyob rua huv peb ces peb tau txuj sa ntawd. Hos yog Tswv Yexus Khetos tsi nyob rua huv peb ces txuj sa ntawd peb yuav tsi tau na. Mas has ib lus tshwj xeeb yog cov tub cov ntxhais mus tshaaj mus zoo nyob rua txawv teb chaws mas puab mus qha kuas tuab neeg tso dlaab, tsi txhob teev tam dlaab, txhob pe hawm dlaab, txhob zwm ua dlaab teej dlaab tug xwb es kuas lug ntseeg Yexus xwb. Ces puab tub has tas tub muaj cov lug txais yuav Tswv Yexus Khetos lawm. Lub lug nuav tsi tseeb. Yog has tas lawv dlaab es lug ntseeg Yexus no tes lug maam le xyum maam kawm txhaj txais tau. Hos yog lawv dlaab xwb puab tsi tau txais tau Tswv Yexus Khetos, txhais tau tas txuj sa nyob moog ib txhis puab tub tsi tau tau. Txug nub kws Tswv Yexus lug nyob huv puab lub nruab nrog, nyob huv puab lub plawv sab, nrug puab ua neej txhua nub txhua mo, nub ntawd txhaj yog nub kws puab tau txuj sa, nub ntawd txhaj yog nub puab dlim. Peb qha tej kws peb pum hab peb nov lawm rua mej, kuas mej txhaj tau lug nrug Leej Txiv hab nrug nwg tug Tub Khetos sib raug zoo. Yog peb tub paub Vaajtswv txuj lug lawm, peb puas tau lug nrug Leej Txiv hab Tswv Yexus Khetos sib raug zoo? Yog peb lug nrug Leej Txiv hab Tswv Yexus Khetos sib raug zoo lawm, tug Ntsuj Plig dlawb huv kws yuav qha kuas peb paub hab kuas peb ua le caag peb txhaj tau txuj sa maam yuav lug nrug peb nyob tom qaab. Ib yaam le peb tub nrug nwg sib raug zoo lawm, Tswv Yexus cov thwj tim 11 leeg yeej nrug Tswv Yexus sib raug zoo. Peb sau le nuav tuaj rua mej kuas peb txuj kev zoo sab puv npo. Yaam kws yug tau lawm yug yuav tsum muab qha rua lwm leej lwm tug hab, kuas luas txhaj tau txuj kev thaaj yeeb, txuj kev kaaj sab nyob rua huv luas. Vaajtswv lub teb chaws lub ntuj ceeb tsheej yog kev kaaj sab, yog Cawmseej Yexus Khetos. Yog nwg nyob rua huv peb, peb yuav tau txais txuj kev kaaj sab, kev kaaj sab kaaj nrig yuav nyob rua huv peb lub nruab nrog. Mas puab tau lawm puab txhaj le qha rua peb, kuas peb paub hab kuas peb nrug puab zoo sab tub yaam nkaus hab yom. Es ca nub nua ca peb lug kawm me ntsis le nuav has txug txuj sa kws nyob moog ib txhis yog Tswv Yexus Khetos. Es peb paub txuj nkauj puas taab kuv tub nyeem taag rua mej lawm hab. Ces thov Vaajtswv foom koob moov rua peb txhua leej txhua tug, es kuas peb to taub peb paub tseeb Vaajtswv txuj lug. Cov nkauj kws Vaajtswv tug Ntsuj Plig hu lug rua peb neeg nplaj teb, cov ntsab lug nyob huv Vaajtswv txuj lug caj sa txuj lug cawm txuj sa tuab yaam nkaus. Es thov ua tsaug ntau. Mej moog saib yog tas leej twg xaav paub cov nkauj nyob huv YouTube hab Facebook ntau kawg le, mej maam moog muab noog. Muaj sij hawm yaav tom ntej peb maam rov qaab lug nyeem ntxiv nyob rua 1 Yauhas tshooj 1 nqe 5 moog 14 cag rua tshooj 1 ntawd. Thov Vaajtswv nrug peb txhua tug nyob hab foom koob moov rua kuv rua koj kuas peb tau txais txuj koob moov yog txuj sa ntev dlhawv moog ib txhis moog nyob Vaajtswv lub teb chaws.